من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀора денлерина вай шуьца дӀахьуш йолчу хьехамийн проектах цхьа хьехам бу хӀара. Таханлера вай хьехам хир бу сийлахь йоккхачу Ӏамалх лаьцна. И Ӏамал еш волчунна АллахӀа боккха мел яздина, иза ца еш Ӏаддитинчунна доккха къа яздина. И Ӏамал еш верг ву, еш воцург ву. Делахь таханлера де оцу Ӏамална къастор ду вай. И Ӏамал АллахӀан Ар-Рахьман цӀарца йозуш ю. Ар-Рахьман, вайна ма-хаъара, цуьнан тӀех сийлахь яккхийчу цӀераш цӀе ю. Оцу цӀарах дуьззина сурат доссийна АллахӀа, сурат Ар-Рахьман. Оцу цӀарах АллахӀа хьадаьккхина гергарло боху дош. Цу чохь сийлахь доккха Ӏибадат дина АллахӀа. Иза адамийн гергарло ду. Ар-Рахьим бохучу дашах лууш дерг оцу адамийн уллера цуьнан тайпана гергара нах бу. АллахӀа Ша уьйр латтор ю аьлла, гергарлонаш лелош уьйр латтош волчуьнца. Иштта АллахӀа гергарлонаш хедош верг Шен къинхетамах дӀахадор ву аьлла. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: гергарчаьрца уьйр латтош волчуьнца АллахӀа уьйр латтор ю, гергарлонаш хедош верг АллахӀа Шен къинхетамах хадор ву. Гергарло бохург доккха хӀума ду. Ӏаршах хӀоттаделла ду иза. АллахӀа кхоьллинчу хенахь Ша хадорах лардар даьхна Цо. АллахӀа боху цуьнга: хьо реза дац, хьо хӀоттийнарг Ас Сайца хӀуттур волуш хилча, хьо хадийнарг Ас Сайн къинхетамах хадор волуш хилча? Таханлера де гергарлон де ду. Дагадаийта хьайна, маса деваша ву хьан? Мел хан ю хьо и волчу вахаза? Ойла е. Европехь а, Америкехь а, СаӀудехь а хьо цунна тӀекхача йиш йоцуш. И деваша бохург хӀун ду хаьий хьуна? Деваша да санна лоруш ву. Стеган деваша цуьнан ден метта ву. Деваша хьан да санна ву хьуна. Цкъацкъа ден метта а хӀутту иза. Маса ден йиш ю хьан? Цхьаболчу наха, хӀара хӀинца ас дуьйцуш дерг хезча, ала мега: валлахӀи, со-м сайн ден йишин вистхилаза цхьа бутт хан ю, я АллахӀ. Цхьа бутт хан ю хьо хьайн ден йишин вистхилаза. Ма чӀогӀа йоккхаеш, самукъадаьллера иза. Хьо дуьнен чу ваьллачу хенахь, жимош ма дукха лелийна цо хьо шен карахь. Ненаваша вуй хьан? Хьо хьайн ненавашица дика хилар хьайн ненаца дика хилар санна ду хьуна. Юххехь Ӏаш валахь, и волчу ваханий хьо? Цуьнга телефон тоьхний ахь? Цуьнан зӀене вала хьаьжний хьо, сан хьоме ваша? Ненайиша юй хьан? Ненайиша нана санна ю. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: ненайиша ненан метта ю, ахь хьайн ненайишина цатам бинехь, хьайн нанна халахетийтинарг санна ву хьо, амма цуьнан дог хьаьстина хазахетийтинехь, хьайн ненан дог хьаьстина дог эцнарг санна ву хьо. Нагахь санна ахь соьга алахь: уьш болчий воьду со, гергарло леладо ас, цаьрца дика ву со, делахь цхьа а дика хӀума дац цаьргахь, со волчий ца богӀу уьш, гергарло ца леладо цара, соьца дика юкъаметтиг а ца лелайо цара. Ванах, цаьргара хьайна мела хиларе сатуьйсу ахь? Ахь декъа цхьана АллахӀан дуьхьа лелош ма ду иза. АллахӀера мела хиларе сатуьйсуш ма ву хьо. Гергарло лелош волу стаг хьалелийча дӀалелош верг ма вац. Гергарло лелош верг мила ву хаьий хьуна? Ша волчий ца богӀучаьрга воьдуш верг, и ву хьуна гергарло лелош верг. Амма зертан дуьхьал зерат дар, иза-м ваджиб ма ду хьо бухе хьаьжча. Делахь хӀинца ас буьйцуш берш хьо волчий хьошалгӀа ца богӀуш берш бу. Амма хьо воьду уьш болчий, хьайн доьзал машен чу ховшабой, стенга доьлхуш ду вай тахана? Сан деваша волчу хьошалгӀа доьлхуш ду, дукха хан ю вай и волчу дахаза. Хьо хьайн гергара нах болчу ваханчу хенахь хьайн дагана хуьлуш болу синтем хаалой хьуна? Цхьана дийнахь ларор ву хьо и Ӏамал кхочушъян, кӀеззиг ден йиша йолччохь Ӏийна, юха кӀеззиг ненайиша йолччохь Ӏийна. Иштта кхаа-еа хӀусаме хьошалгӀа ваха ларор ву хьо цхьана ден чохь. Къаьсттина хӀокху Рамадан беттан буьйсанашкахь алссам беркат ду оцу балхехь. Хьо ара а ваьлла хьошалгӀа воьдуш, даг чохь хазахетар, самукъадаьлла волуш воьду хьо. Кхидолчу Ӏибадатехь ца хаалуш долу, нагахь санна хьо АллахӀан дуьхьа ваханехь, амма хьан Ӏамал АллахӀан дуьхьа ца хиллехь, и марзо ца хааяла мега хьуна. Ахь ала: АллахӀан дуьхьа гӀур ву со сайн деваша волчий, сайн ден йиша йолчий, ден да а, ден нана а долчий, ненаваша а, ненайиша а долчий. Уьш болчу хьаж хӀотта вахар хьуна тӀехь ваджиб ду. Царах дӀа ма хада, тахана хӀун бехказло ю хьан? Массо а тайпа аьтто бу вай тахана, цхьа а мах боцуш, арахьа зӀене вала аьтто болуш гӀирсаш бу вайна тахана, церан аз хезаш, церан сурт гуш. Цул тӀаьхьа хӀун бехказло ю хьуна, хӀай сан хьоме ваша? Ахча дала дезаш далахь а, тахана АллахӀан дуьхьа дехьа иза. الذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. АллахӀа омар дина гергарло леладе аьлла, цундела гергарло лело деза. Хьо веллачул тӀаьхьа диканиг олуш хьо дагаваийта лаьий хьуна? Иштта хьайн рицкъах беркат хилийта лаьий хьуна? ТӀаккха ахь хӀун дан деза хаьий хьуна? Гергарло леладе. Хьо сутара хила гергарло лелорна тӀехь. Деваша волче гӀо, дейиша йолче гӀо, ненаваша а, ненайиша а йолче гӀо. Тахана дӀаволало, хӀара керла проект кхочушъе, хьайн берашца а, хӀусамненца а охьа а хаий, цаьрга а ала. Хьайн хӀусамнана гергарло лелорна тӀехь сутара еш, цунна хьехар деш хила. Таханлера де гергарло чӀагӀдеш, хьошалгӀа даха къастаде. Беркате, къинхетам беш де ду хӀара. Гергарло дендеш, чӀагӀдеш, хӀора ахь йоккхуш йолу гӀулч АллахӀан гергахь йоккха ял йолуш ю хьуна. Декъала хилда хьо, декъала хила хьан лелар. АллахӀан пурбанца и бахьана долуш ялсаманехь хьайна меттиг кечйина-кх ахь. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.